May so rest in peace. Ngathi nizambona inqube ezahlangu zakhe eziqwanyile phethe la komiki ezocela ifish oil. Isende kule cellphone number ke bafu. Ndiyibiza. Show ibize bafu Ndre. 071 188 3010. Yeah, ndiphinde ndiyibiza. Hayi no uphinda ngayibiza njaya. Noko. Yazi ngophethe zonke. Funeka iyofika namhlanje pha funeka isebenzile efundini. Phakathi kwabo. Phethe mina ngona. Phethe uspijo. Irongo manje nama ndisende kuyo le mali ndibhuthe inani lalinya apha. Nzoba into ile ndoda madoda ukulindwe thina kulapha. Efondini intoni undishawutisa kangaka na? Ithini into okayisende le mali kwenzeke ntoni? Ube okayisende le mali. Thetha fundisa uncincisela. Ndenze imistake apha sikhulu ndiyakucela manje ndicela ufonele number ndimcela uba ayi-reverse back le mali ndiyamcela. Voicemail 8,000 gone. Hlobeli kubanda ngalo. Inona lama parallele ngo. Hayi akubandi iyasika le ngqondo. Healthy. Ishubile fondini, ishubile. Umuntu lo uyofela emanyaleni umuntu lo. Healthy. Uthini boy? Yaqhekezwa fondini. Ngemoto. Yaqhekezwa. Walibala kulala mfondini. Ayikho ixesha la yaqhekezwa. Ngemoto kuzwa ngakuwo. Hayi. Healthy. Awuvuka xa bethatha ibhedi manje. Hayi bo, encama le ndoda nje kanjani lena. Hayi ufela emanyaleni. Hayi bo, fondini wavula ikhula box wenzani bo? Awujabula. Ekusihi bra. Hayi ngiyasithanda nesisilamba sakho nanomnqwazi wakho bra uyafaneleka nafuthi. Efondini ndikubuza umbuzo. Uzaniphendula? Hayi belikhupha ibhiya bra. Umhlola le. Uyithengile? Ndiyabuza fondini, phendula. Uyahleka. Hayi bra man, ndiyadlala man. Ndikhupha man ezi ice blocks andizithanda ehlobo sihleli ngalo. Nokuqhunyiwa wena. Okay ke into kaMpinga yithi ke ndijonge le CV yakho le kuba ngabe iphelele na. Okay. Kule CV yakho Mpinga lena uthi ukhe wafika nasisiphi uthine? Ndike ndanyathela apho strong. Nangiceba ingcapho. Hayi bo ithina le ndoda na nguna. Thina wona ngiceba ingcapho strong. Ndike nanyathela apho.